Amasa in ka channel hin ve a viewers ho jouse, nabonchauvin video thah ve kit dingin kahin lemcheh uvin ahi. Tunia hin vannoiya thil kidang kimu ho neokhat in asei kit dingu ahin, ka channel subscribe nailou hon lungset tah in subscribe nahin bolpeh diuvin kahin tem kit uvin ahi. Saudi Arabia gam desert hiche neldi gam lailung tah hin mol lentah khat song ngen a kisem khat aumin, hiche mol akidanna chu ahile, amol a hin sangongsang lim kisem a lentah a kisem aumin ahi. Hiche thil kidang tah ho hi hoitah a kholgilna ahin nei nung uhin, koiman ana hetkhah lou thil kidang tah ana hedoh uvin ahi. Ancient civilization ho chanchin hi het hahsa tah chu ahin, akhutsoh ho jong kidang tahtah ngen ahi. Hijeh hin amaho thil manchah ho kidang tah khat kilemudoh kit kiti hi amaho thusim kichaina ahipon, athusim u akipatna joh ahung hijin ahi. Hiche thil kidang ho donbutna muna dingin kum sot tah alut jin, ahilouleh thil kidang in aumden jitan ahi. Tunia hi hiche thil kidang kimudoh ho lah a, hiche mun kidang li ho chungchang thu hi themkhat in asei dingu ahi. Alina a dinga ancient clock kiti. Tulai ahin nidan het hi thil bailam tah ahitan ahi. Ajeh chu wristwatch ho ahin, mobile phone ahin, adangdang manchah hoi tahtah nidan eikomu thei u atam lheh jeng tan ahi. Ahile, masang laiya chu miho hin nidan hi iti ana vet jiu ahidem ti hi nangaito kha tam? Archaeologist hon Herculaneum kiti hiche Rome khopi lui khat sunga hin pung lui tah khat ana mudoh uvin ahi. Hiche khopi hi kum 1950 chesa lampeh a chu pyroclastic kiti hiche vutvai tobang kitol thil suse thei hin Mount Vesuvius kiti hiche a kona hung kitol a hiche khopi hi ana suhset ahi. Hiche hi volcano tobang thim ahin, kum asang asang jou lam hin hiche muna hin archaeologist hon thih a kisem thil khat hiche volcano ho vutvai lah a chun ana mudoh uvin ahi. Hiche thil chu neocha ahin, toka sakhao dunga jong lhaveng thetna ga puh lele jeng thei ahi. Hiche thil chu koimachan ipi a kimang ham ti ahechen naipouvin, ahin kum tamtah ahin khol jou nung uhin Roman archaeologist hon ipi ham ti ahin kholdoh tauvin ahi. Hiche thil chu 3D model alah uva avetnauva konin hiche khanglaiya chu nidan vetna a ana man u ahidan ahin hedoh uvin ahi. Hichea dohna lentah chu ahile, hiche thil hin iti nidan avetsah thei ham ti hi ahi. Scientist ho seidan in hiche thil hi training bol louvin amanchah dan hah lheh in asei uvin ahi. Ama hi aning langa akhut tobang umpa hin atahsa langa ali aneina thei dingin nisa khona a kikhai jia ahin, atahsa a um square ho khu, square khat khu pungkah keh khat tina ahi. Jingkah teng hiche akhut ali khun jet lamkai pena um square khu ahin phah teng nidan ko tina ahi. Hitobanga chu nisa chu achung jona auma, akhut ali chun anoi lam pena square um pen khu aphah tengle hiche chu nidan 12 nilhah lam tina ahi kit in ahi. Nidan 12 joule hin hiche apung umdan chu khel ahung ngai tan ahi. Ajeh chu nisa chun anung lama kon ahin kho joh ahitai. Nidan 12 a kon nidan thum, nidan thum a kona nidan gup, hiche kikah sung hin nidan apeh hi tua kimang pung ho toh akitoh chet chet jin ahi. Kholgilna nei hon atahsan dan uva chu hiche laiya chu minutes ho hi ana ngaisah lou u ahin, nilhumna dinga nidan ijat vat tam ti bou chu ana thupisah u ahi. Hiche gollui thil manchah a kona hi bailam tah a nidan ana hetdoh thei uva ahi. Akhoh le hiche khanglaiya dinga chu hiche manchah hi ana minche mama jeng maithei ahi. Ahile kholgilna nei mi ho lungdonna kit khat chu ahile, hibang khopi len sunga chu hiche nidan vetna ho hi khat seh seh akimu hi iti ahidem ti hi ahi. Athumna a dingin Haunted Island. Sweden gam a kon kilometer 13 a gamla twipi lai a twikol khat aumin ahi. Hiche twikol hi kiseigim nei mama jeng khat chu ahi. Hiche twikol hi amin Blasjungfrun tin akihen ahi. Hiche twikol sung hi koimacha achangseh a che ngam aumpon ahi. kum asang asang masang peh a konin ana tahsan u khat aumin, hiche twikul a hin mihem in ajo gol hilou, thahat tah mu theilou thilha ho iti diu ham aume tin atahsan uvin ahi. Miho chun agam a chun kidang tah a akul a kigol song tampi kigol khom ho aum jong chu ana mudoh uvin ahi. Hiche song ho kikoi dan chu thempu hon mi sunga thilha anodoh ji teng uleh ajih kul jiu ho toh khun akilou in ahi. Hiche song ho hi tuni chanin jong aum jing nalai in ahi. Tutu a hin hiche twikul hi mihem koimacha umlou a ahin koimacha chenglou ahi. Ahin hiche twikul nailanga cheng miho chun hiche twikul a song kigol ho chu aladoh khat tou aum kha a ahileh a insunga manna lentah atoh ji e atiuvin ahi. 2014 kum chun archaeologist team ho khat hin hiche mun hi agakhol uvin ahi. Hiche a chun test jat jat tampi abol jou nung un ahetdoh u chu kidang tah ahin, chuchung chuna agam a chun songko ni jong amudoh be kit uvin ahi. Hiche songko teni chu songko maimai din akilom pon ahi. Songko khatpa sunga chun songa kisem stage khat aumin, hiche stage chunga chu mi khat in thil poimo tah khat abolna ji hileh akilom in ahi. Chuleh mei kitina nung jong avutvam ho toh aumna lai chu amudoh uvin, songa kisem sehcha lentah khat asung hom khat jong amudoh uvin ahi. Songko khatpa a chun songa kisem table khat jong amudoh kit uvin, hiche table chunga chun hiche sea lion ho agu tampi mu thei in aumin ahi. Hiche mei kitina vut ho leh hiche sagu ho chu akholgil nau a kon amudoh u chu ahileh, hiche twikul a hi achesa kum 9000 lama chu hiche twikul muna hi mihem ana cheng ahi ti ahin hedoh uvin ahi. Ahinla ipi jeh a hitabang thil ho hi ana man u ham ti vang ahedoh jou pouvin ahi. Tuni chanin jong Sweden a um hiche twikul hi min akicha den nalai in ahi. Hijeh chun amuna gache hon jong hiche song kigol ho chu tohkhah maimai jeng di jong akicha nalai uvin, amun jong chu nisa lhum mange in hiche muna kon chun ahung kiledoh ji tauvin ahi. Anina a Volby kiti, India gama Kerala state a um Padmanabha Swamy Temple kiti, hiche hi Golden Temple tin jong akihen ahi. Hiche temple hi kum 1400 chesa lampeh a chu ana kisa ahitai. Ahinla tua kon achesa kum 400 vel lai a lengpa Travancore kitipa phat lai a chu ahin semthah kit uva, arong ho ahin nuthah kit u ahi. Hiche temple akidanna chu ahileh, asunga hin vault kiti secret room nga aumin ahi. Hiche room ho chu kum 100 val lam kihong lou a hitia chu kikoi ngen ahi. Ajeh chu mihon atahsan dan uva chu hiche kot ho hi hondoh ding chu thina thei um khante tin agel uvin ahi. 2011 kum chun IPS officer retire khat hin Supreme Court kom in hiche secret room ho chu hondohna dingin thumna ahilouleh phalna lekha apeh theina diuvin petition ana pelut in ahi. Hiche room nga ho chu A, B, C, D tin akiminsah in ahi. Hitichun Supreme Court order dungjuiyin hiche secret room ho chu ahin hong pan tauvin ahi. Hiche kot nga ho lah a chun kot khat pen chun akot langto gel in gul lim ni anei in ahi. Hiche kot chu Vault B akitin ahi. Hiche kot ho hi thih ngen sena kisem ahin, baicha khen a mo hondoh jeng thei hilou ahi. Hitichun abanban in kot li ho chu ahin hongdoh tauvin ahileh, asunga um thil ho chu miho gelkhel lampeh ana hitan ahi. Hiche room li ho sung sese chun sana dangka, song mantam, sana khi le thil manlu dimset in ana kikoi in ahi. Hitobang nei le gou, sana dangka tam hi tuni chan a mun dang a akimu naipon ahi. Akotpi ngana pen, Vault B kisah pen pa chu iti ahon got vang uvin ahongdoh jou pouvin ahi. A temple a um natong ho seidan in 1930 kum chun hiche Vault B kotpi hi gucha hon ahung hong go uvin ahileh, hoiya kon hungdoh ahi kihelou, gul hon ahin nokhum jeng uve tin jong ana kisei in ahi. Kotpi dang li ho ahon jou u, lhakhat jouvin kot ho lam chihna thepna nei ho chu hiche kotpi ngana pen pa hongdoh dingin ahin gongtup kit tauvin ahi. Hia chun thil kidang tah khat ana soh kit in, mi jouse ana lungdonsah jengin ahi. Hiche chu ahileh, hiche IPS retire officer pa, hiche kot ho hon ding tia Supreme Court koma lekha ana pepa chu anatna ima umlouvin ana thi jengin ahi. Chukeu hilouvin Supreme Court member ho hiche thu hin noppeh sese ho jouse anuteu ho athisoh kei kit uvin ahi. Hiche thilsoh ho amu phat u chun miho jouse chu tijatnan adim jeng tauvin, hijeh chun hiche Volby kiti room kotpi chu hon talou dingin ana kithulhah tauvin ahi. Hiche secret room Volby hi kum aja aja a honlou a hung um pehpeh jeng ahitai. Hijeh chun asunga hi ipi um ham ti chu koiman tuni chanin ahethei pon, ahedoh jou pouvin ahi. Hiche Volby sunga um hi eimaho geldan, eimaho lunggel comment section a ihin share thei u ahi. Akhatna a dingin camel carving kiti. Hiche hi nailamcha a kimudoh khat chu ahin, 2018 kum a Saudi Arabia desert lailung mol khat a hi mi phabep in hiche sangong sanglim mol a kisem hi ahin mudoh u ahi. Hiche hi kidang tah a, songmol lah a lentah a sangong sanglim muthei a um ahi. Hiche mol hi kum tampi neldi noiya ana kisel a kimudoh lou ahi. Ahinlah hiche neldi ho hi phat che dungjui a huijin amun a kon aumdan ahung kikhel lele a kona hiche kidang tah salim ho hi hung kimudoh ahi. Tuni chan hin kon asem a ipi jeh a kisem ham ti akihedoh naipon ahi. Ahinlah researcher ho tahsan dan in hiche thil hi nomadic tribe ho khanglai a kisem hidingin atahsan un ahi. Hiche neldi gam a mi ana cheng khat tou um a, amanchah ho khatcha beh hijongle amudoh lou jeh un hiche thilsem kidang tah hi iti kisem ham ti ana kholdoh jou lou u ahi. Hiche sa ho kisemna song ho hi kum 7000 apat 8000 cheng val ahitan, alim jong chutima chu ahi. Hiche athil kholdoh u ho hin kholgilna nei mi ho lung asuboi lah lah jengin ahi. Ajeh chu hiche desert hi kum 7000 jong lhing nailou ahi. Hiche mol hi nemcha banga kimu jongle neldi ho jaolou a hi sangtah hiding tina ahi. Chuti ahile hiche khutsoh hi hibang kolsang ho lah a hi iti kal uva hibang lentah tah salim ho hi iti asem u hiding ham ti hi tuni chana researcher ho lungdonna jing khat chu ahin, koimachan ipi jeh ham ti akholdoh nailou ahi. Tunia dingin hichan chu hi intin, ka video nei share peh diu jeh in jong nachung cheh uva kakipah in, comment hoitah tah nahin bolpeh ho jeh in jong kakipana kahin phong kit in ahi. Nabonchauvin umnom un lang, mangpha.